Sile namhlanje ku-office ka-Speaker sancedwa ngo-Mr. Skolo no-Mr. Dangala abasasihleli nabo ngosasilapha on the 3rd of November. Kule meeting sihlelile nabo besizokhalaza nje 14 days iphela izolo, we never got a response from them. Basichazela ke there was a bit of a problem uba ukansela uyadibana no-Speaker. But on Wednesday, they will be meeting with the Speaker so that we can get a further response from the office ka Speaker. Kukangako Daswitch. Khona into ofuna ngingeza sihlala. Hayi Daswitch no. Sisahamba kahle. Zonke izidepho zihambayo isibalekile. Ungathiwa si-retaliate kabi soval side. At least ngokusihamba ngencwadi. There was the accusation about lento nipushayo i-political motivated. Can you respond kule yini? Hayi mina Daswitch andifuna ukuxolisela noko thina sihamba ngomgaqo webusiness. Eyepolitiki yawuthethwa ngonopolitiki thina sikwi-business, sithethe business. And to the fact that uba uno-contractor while nilapha nisahamba le process yaqhuba esayithini ithweni xa ithethwa phakathi. No, thina Daswitch njengisitsho that sihamba ngoo-processes engelba siyazihamba. Uno-contractor sinovala development. The only thing uno-contractor cebisa uzawubizwa ohlale nathi ngendlela efanelekileyo ekusuppose uba kumele baqala uyenzi. So siselapho ke thina. Any comment to the response on the video ebikhutshiwe zi-SMM zaka-Ward 11 ezezinye the other faction mamaki? Hayi andifuna uphosisa ndibonile nje iphumile video clip yabo andikwazi uresponda because it was them ebebethetha. So thina we are sticking to one thing ethi the main contractor xa ifika esayithini meets with the community. We are part of the community but it's SMMEs, and the main contractor cannot do a site establishment sibe singayazi thina as SMMEs because we also benefit from la site establishment. So I cannot engage kwinto ibithethwa ngabanye abantu. I don't know how they were feeling.